Si kai lawm. Caan hnihnak na van ka pek ṭhan i kai lawm. Biahalnak kha ka van in leh colh ko lai i keimah hmuh dan sala kan bia hram ah kan chim bantukin atu ka tomi hi CDF Thantlang aiawh a si lo ti kha van chim lengmang kha ka duh ko. Cu lo ahcun CDF Thantlang nih mah ti nan ruah e cutin e khatin e ti kha a um sual lai caah khan keimah pumpak hmuh ning si ti kha van chim ta ka duh. A si khawh chungin MDF le CDF Mara kong hi chim lo deuh tein te i u le nau kan sinak ruangah ti khi kei cu ka rak i zuam tawnmi si i ka ṭial tuk lem lo. Nain atu cu bia na ka hal ruangah ka hmuh ning te kha ka van chim la. A pakhatnak ah mi sal sinak in luat ei tim rih lomi bu in ka hmuh hna. Maw keimah ka hmuh dan na hmuh dan na ka ti ruangah zei ruangah ti ahcun Min Aung Hlaing nih uk kan duh lo ruangah Min Aung Hlaing kan doh cuahmah i cu ve rualrual in atu ah MDF nih a hramthok hrawnghrang zongah khan ka rak theih lengmang mi kha si i ka mah zong kha fianternak tlawmpal ka rak tuah lai i midang i bochan in Kal a duhmi cu a fiangmi cu anmah uknak tangah anmah tangah kal kan i timh rih ahcun zeidah ei hlei? Mi sal sinak in luat kan i tim ne lo hi te ti kha kei ka hmuh ning le ka zumh ning ka dirhmun zong si. Sinain cu kong cu atu ka ti lengmang unau kan si timi ruangah line chungah voikhat zong ka chim lo i ka ṭial bal lo. Atu tu cu na ka hal ruangah ka hmuh dan te kha kei cu mah tin ka hmu. Min Aung Hlaing maw a chia deuh? AA mu question question ka van in tuah ṭhan hna. Min Aung Hlaing maw a chia deuh? AA kha kanmah cio in van phi usih. Keimah nih a phi ka van tuah ṭhan la. Phitnak dingah a lam ka van sial la. A luanciami kum caan saupi kan zoh tikah kum 70 hrawnghrang kan zoh tikah Kawl pawl nih a kan uk i Min Aung Hlaing a ralkap pawl a luanciami Kawl ralkap nih a kan uk i kan harsatnak kha van zoh usih, tahfung van tah usih. Kan harnak mah zat mah zat ti kha van tah usih. Kan inn kan lo a kan chuhmi ti bantuk nan theih tawk cio kha van tah u. Mah hnu ah atu ah AA nih Paletwa ah ral a tuk i a tei i a kan bawmh ka ti lo hi mu kei cu Paletwa ah ral a tuk i Paletwa a lak i Paletwa ram kan mipi an him maw him lo Paletwa ram kan mipi an him maw him lo kha kha van zoh ah khan a fiang ngai mi si. Min Aung Hlaing nih Kawl ralkap nih Kawl pawl nih a kan uk lio ah buaibainak a chuah tikah zung an chuak i an phisinnak kha a chia a ṭha ti ka chim la lo phisinnak an lak tawn. Atu ah teh Paletwa ram hi kan u kan nau nih an tonmi a bik in kan farle nih an tonmi an phisin piak hna maw? Neme Khan Paletwa pawl nih an theih cem la. Cucu Neme Khan Paletwa phisin dingah a ṭha ngaingaimi question a si tiin ka hmuh. Cu si ahcun kum hnih kum thum hmanh ah kan celh lomi Paletwa ram kha an van lak in atu karlak ah Paletwa mipi nih an celh lomi atu ah Paletwa mipi nih Paletwa ram kha anmah nih an lak i mah ruangah mah ti dirhmun an dir. Kannih leikam hi Mindat hna, Kanpetlet hna ti bantuk, Matupi ti bantuk dirhmun kha tampi kan theih. Mara ram hi teh anmah kut chung van phan ṭhan selaw zeitin kan kal la? Cun CB kan ralbawi pawl nih teh AA Yakhain ralbawi pawl khi influence an tuah kho hna maw? Kan mipi humhimnak dingah influence an tuah kho hna maw? Ah, hi bantuk cun nan tuah ding si lo. Hi bantuk thil nan kan lakpiak ding si lo. Hi bantuk saṭil mah tin nan ti ding si lo. Mah tin nan ṭhut dir ding si tiah CB Sit U Si Cheuh nih AA ralbawi pakhat khi a ti ngam maw? Mah cu question ah kei cu ṭanpian question in mu ṭanpian question in ka van tuah ṭhan cu cu nanmah lei leh ding si loin a kan zohtu mipi vialte i leh ding ah ka duhmi question si. A tak ti ahcun mah le mah cu kan i ngamh ngai hna i. CNA kan ralbawi cu CB si ah CC ralbawi pawl an si ah kan ti ngam ngai hna cu. Laimi kan zia, Chinmi kan zia, mah le mah cu kan i ngamh i midang kan ngamh hna lo cu. Kha midang kan ngamh hna lo tikah kan ram ah rak ra hna selaw Mara rampi kha CDF Mara zong um ti hlah selaw AA le MDF ṭhithruainak in kal hna selaw MDF UC cheuh nih khan AA ralbawi kha mah tin tuah hlah ka ram si mah tin ṭhu dir hi cu keimah yak eh Mara ram cu ka ram si caah mah tin mah tin na ṭhut dir ding si a ti ngam la maw? A ti ngam i a ram a miphun a ven ngam a ven khawh ding a si ahcun kan tuk ṭimi kha a ṭhet auh setsai hi si loin maha setsai hi diktak a si lai caah rian i bawmh ding si ko. Min Aung Hlaing teinak dingah kan i bawmh ding si ko. Natin atu kan dirhmun ah Min Aung Hlaing kan doh maw? Atu kan host nih a chim cang. Min Aung Hlaing dohnak nakin mah le mah i kahnak ah tangka tam deuh kan dih ti. Cucu zeidah sullam nei? Ziah thusit cu an rak sin. Anmah nih thusit an sin ti cu zapi theih si. Lailenpi aho nih dah a lak ti cu mipi vialte nih nan theihmi si. Min Aung Hlaing kut chungin Lailenpi a latu taktak cu ahote dah an si? Atu ah teh ahote kut ah dah um? CC nih aho ahote sakhan dah kan va chuh bal hna? Hawi hlan ah mu vanchiat ruangah Rih le Rih leikam hrawnghrang i kahnak ah Camp Rili cu CC nih kan chuh taktak ko hna. Vanchiat kan ton bia tu si mah kha kan duh ruangah kan chuh si lo kan tonmi vanchiatnak si. Kan duh lo tuk natein kan hrial pengmi tonmi vanchiatnak si. Mah cu SAC kut chungin kan va chuhmi SAC kut chung i an chuh ciami chuh ṭhan zong khi si lo. Tutan ah an kan chuh ṭhanmi nan fiang tuk. Mara mipi, Chin mipi vialte nih nan fiang tuk. Lailenpi a latu hmasat ahodah an si? Atu ah ahote kut chungah dah an um? Nan i fiang dihmi kha a si ko. Khakha tampi in van nolh awk um lo. Cu ruangah cun atu ah hi biahalnak tawite kha sau tuk van leh ah khan cun a dawh lai lo caah van i fiang hna usih law pakhatnak bik ah mipi lei kam in nanmah tein i phit te u timi ka duhmi question cu CB kan ralbawi vialte nih hin AA ralbawi hi influence an tuah kho hna maw? An tuah khawh i kan rampi hi an ven khawh a si si ahcun mahamai satsayi in kan kal an timi hi a dikmi mahamai satsayi si lai i CB ram ah CB nih nawl a neih bik Yakhain ram ah Yakhain AA nih nawl a neih bik lai i raltuk ṭinak ahcun COC kalnak ahcun annih kha EAO level an si caah anmah hruainak in kan kal kan ti lai i i uk hruainak ah CB nih nawl an neih bik ko a si si ahcun cu mahamai cu a sual tuk in kei cu ka hmu lo. Natein tutan ah hin teh mah tin cun an kal taktak maw ti kha mipi nih nanmah tein mah cu question cu van i phit u law cu ahcun okay, nan phit ning te khan a kal te hnga ti kha van chim ka duh. Cu he pehtlai in ka bia chim duhmi chungah a lak in ka van lak lai i ka van kalpi colh la. CC le CB kan dirhmun. Tutan ah CC an dirhmun, kan dirhmun nan kan theih dih, CB kan dirhmun nan theih dih. Ahodah an ṭhawng, ahodah an der timi cuai ka thlai la lo. Chin mipi caah ahodah a ṭuan, ahodah ṭuan lo timi tu in ahodah amah ke tein raltuk ei timi, ahodah mi ke in mi kut in raltuk ei tim timi tu ka van hika ah ka van kherhhlai la, ka van chim la. CC chungtel pawl nih atu tiang ah ral kan tuknak ah miphun dang sinah leiba kan nei rua lo tiin ka ruat. Mah cu CC hruaitu ka si lo caah fiang tein ka thei lo. CC chungtel cu ka si. CC chungtel ka ti tikah CC chungtel a simi CDF Thantlang i a chungtel lawng ka si caah fiang tein ka thei lo. CC nih leiba kan nei lo. Chinram kan laknak ah, Chinram ral kan tuknak ah leiba kan nei lo. CC tu hi Kawl pawl nih a kan bat. Maw Kawl pawl nih Sakaing Tain le Makuai Tain ummi tu nih an kan bat. Cucu leiba kan hal hna la ka ti duhnak si lo. Zei ruangah Sakaing Tain ah dawh CC minung pawl ral kan tu cu. Makuai Tain ah ral kan tu cu. CC minung ka ti tikah CNA NUG ṭhithruainak in a kalmi Ṭaingsit ṭha chauh an tuahmi ah rianṭuantu upa cu CNA an si cu. Cu ruangah anmah tu nih an kan bat ti khawh si. Sinain cu cu hal in khah nan ram kan in lakpi hna ruangah Thantlang kan kahpi u kan ti hna lo. Hakha kan kahpi u. Mara ram CDF kan bawm u kan ti hna lo. Hualngo kan bawm u kan ti hna lo. Maw KKG hmunram tu cu Sakaing Tain a luan ciami Kawl Kawl bator nih an kan chuh dih ruangah KKG hmunram ah PDF he ral an tu ṭi taktak. Kawl pawl nih cun kan ram si an ti ve, kanmah Chin nih kan ram si kan ti ve atu lio ah cu ruangah khi khi kan i bawmh mi khi an kan bawmh kan bawmh hna ti tu khi si. Natein a tak ti ahcun Chinram a sinak ruangah ral kan tu i annih zong nih uknak phung an rak sermi anmah te an i sermi ruangah kan ram an ti ruangah khi cu a kalmi si. Teke Chinram diktak hi Chinram diktak ka van ti tikah uknak phung 2008 nih Chinram a timi phung hmunram ah hin CC nih ral kan tukpi u tiah kan sawm rua hna lo tiin ka ruat. Kai palh sual ahcun mipi hna ka ngaithiam te u. Cucu zei ruangah leiba naih kan duh lo. Kanmah nih midang leiba cham ṭhan ding kan duh lo. Kan ralkap pakhat anmah hmun ah leiba ai ah va cham kan duh lo. An tangka hi okay, zei kan ti la va cawi, va hal kan i tim lo. Dawtnak in an hlutmi um ahcun kan dah dang. Kanmah CC supporter simi Vauruang hei ti bantuk tu hna nih khin Kawl lei tu ah bawmhnak an pek. Chin cu Founding Father timi hi ram sertu dawh kan si ve cu Kawlram a sertu kan si ve cu. Cu dirhmun cu fek tein tlaih hau. Cu dirhmun kan i tlaihnak ah mi kutke i bochan ding kan si lo timi dirhmun in CC cu kan kal. CB an kal dan kha ka kherhlai ti la lo. Vum cang seh. MDF an kal dan tampi ka theihmi um natein ka kherhlai ti la lo. Kei hi atu kan ti bantukin CDM committee ah i tel ve mi ka si i zeitluk in dah Mara ram ah tangka phawt a rak har. 2022 hrawng hrang ah mu zeitluk in dah tangka phawt a har. Ahote nih dah harnak a kan pek? Kawl ralkap a um lomi hmunram ah CDM a tuahmi minung tangka phawt a har lio kha ke ka mitthlam a van cuang ngai i aho nih dah tangka rak phawt lio ah harnak a rak pek hna, aho nih dah CDM tuah hlah u, a tuahmi cu zeitindah kan in ti hna la timi vialte cu committee nih CDM committee nih kan theihmi si. Kha kong kha tampi CC CB lei he ai pehtlaimi si caah chim kai tim ti lo. Ni nikhat ah unau kan si, ai tong ṭhan ding kan si. Kan i kap lai i kan thih dih zongah mipi cu kan i tong ṭhan la. Ralkap kan thih dih zongah kan thi dih fawn lai lo i ni nikhat cu Pathian nih alam a ser lai i kan i tong ṭhan hrimhrim la. CC le CB hi atu lio hruaitu an thih viar hnu ah mino pawl hruainak in maw kan i ton ṭhan la, atu lio hruaitu an lung an i thlennak in dah kan i ton ṭhan la ti cu a nikhua a kum a caan ka thei lo. Kum hra a rauh hnu zongah i tong kho kan si, kum 20 zongah. Natein ka in CC hruaitu pawl request kan duhmi hna cu fak tuk in kan chim lo ah a ṭha. Mi nawl kan i cawn lo ah a ṭha. Zei ruangah kan i ton ṭhan tik i CCCB timi a tlau tik i Chinram ah unau khat cabuai cungah bia ei ruah khomi kan si tikah hmai kan i khap la lo, kan i zoh ngam la lo. Anmah bantukin bia kan chim ve si ahcun ka u, ka nau kan ti ngam ti hna sual hna lai lo caah bia tu luan lo in kan chim ṭha ka ti ruangah ka hin request kan duh hna. Kei zong ka luan sual tu ahcun a ruah zia ka thiam u. Mipi tu nih kan chimmi kha van ruat u law a dik ma dik lo a chimmi hi ahodah kan dirkamh hau timi tu kha van i fiang u. Cu ahcun mipi nih bia khiahnak nan tuah khawhmi cu fund kong ah a si. Raltuknak ah mipi nih biakhiahnak zakhat zakhat nan tuah kho lo. Ral a tlaimi ralkap pawl lawnglawng nih biakhiahnak hi an tuah khawh. Mipi nih cu biakhiahnak nakin a sang deuhmi nan tuah khawhmi cu nan kut cungah a ummi nawlngeihnak lungrualnak le tangka hi si. Nawlngeihnak lungrualnak kan tuah la ti ahcun nan i harh tuk lai caah na kut cungah dollar 100 siloah Kawlram tangka thonghra ti bantuk pawl na thawhmi kha ahodah ka pek la timi rak i ruat. Ahodah Chin mipi caah a ṭuan taktak? Ahodah Chinram luatnak dingah mah kutke tein dothlennak a tuah timi kha rak ruat. CC ca a si ah, CDF Mara ca a si ah, CB ca a si ah, MDF an si ah. Kan palh nan ti ahcun kan bawm ti hlah u. CC he kan bawm ti hlah u. CDF Mara zong a palh nan ti ahcun bawm hlah u. Piat bak in CB kha bawm ko hna u. Piat bak in MDF kha bawm ko hna u. Nanmah tu nih biakhiahnak tuak u. Cu si lo i laklawh i nan um i ciani in a ummi nan tam tuk a si ahcun mah le mah kan i kap cu teh mah le mah i kahnak ah kan i tel rai si lo ti i ciani nan tam tuk ahcun kan dai kho ti la lo. Piatta tein khatlei kam nan dirpi lawnglawng ah khatlei kam phu kha a tha a der lai i khatlei kam phu kha a ṭhawng lai i kan dothlennak ah Chinram ah hriamtlai bu a ṭhawngmi bu khat a dir la. Piatte hi nan dirkamh ngam lo i mah le mah i kah kan duh lo ti cia ne nan kal dih ahcun Chin mipi vialte cia ne nan kal dih ahcun kan ram a dam la lo. Cu ruangah ram dam seh ti nan duh ahcun CC kan bawm u ka ti lo hi aw zakhat zakhat. Nanmah tein thlek u law a dikmi dothlennak a tuah kan miphun hi miphun dang sinah a zuar lo. A kan dirkamhtu ṭha taktak Chinmi caah chunmang ṭha a neimi, vision ṭha a neimi, mu le policy a neimi, phung le phai a neimi cu anmah an si tiah nan ruahmi phu kha piat tein dirkamh hna u. Ramchung nih dirkamh u, ramleng nih dirkamh u. Cu si ahcun bu khat cu amah zor tein a zor lai i tapung damiah i ei can hnu ahcun kha kha cu piat tein kan kah te la. Atu cu dothlennak phu ciocio kan si caah cu dothlennak phu ciocio cu piat lak in i kap usih ti usih law a zoh a chia. Miphun dang hmai zongah a zoh chia. Natin tapung damiah i a dirmi phu cu piat lak in i kah kha a poi lo. Cu ruangah mipi nih nan bia khiahnak fiang seh. Ahodah kan dirkamh la timi kha a fiangmi biakhiahnak nei u, ramchung zong nih nei u, ramleng zong nih nei u. Nan khiahnak biafiang tu kha nanmah nan khiahmi bia a fiangmi tu khan dir i zuam u law cu cun a piat tein dirkamh u. Ka bia ka nolh duh. Cia ne um ti hlah u. Cia ne um a ṭha lo. Baibal nih na ki ah kik lawlaw, na lum ah lum lawlaw a ti. A dik nan timi kha piat tein ṭat lawlaw, a dik lo nan timi kha hnu chit lawlaw. Cu lawngah hi kan dothlennak hi a tha a ṭhawng la. Kannih CC cu mi sal si ei timmi kan si lo ka ti cang kha. Cu ruangah cun midang bochan in raltuk ei timmi kan si lo i kanmah nan mipi nih nan kan pekmi fangkua fanghra thongkua thonghra thongkhat hnih tete funtom in ral kan tu i ṭhawn hnga tluk cun kan ṭhawng kho lo. Ral tei hnga tuk tluk in kan tei kho lo. Zei ruangah midang bawmchanhnak kan la lo. Cu ve rualrual in kan tei tikah ahohmanh nih leiba a kan cawh lo. Kha leiba ai ah na ralkap minung pakhat rak thlah a kan ti lo. Kachin ram ah ral an tu mi tu cu kan ralkap hna Kachin ram ah an um mi tu cu ralkap tinṭan kainak ding le khika i zohkhenhnak ding le mahamai satsaing ti bantuk pawl ca a lam tampi ruangah Kachin ram ah CNA nih ral ralkap a chiahmi tu cu kan dah dang si. Sakaing Makuai ah ralkap an chiahmi tu cu kan dah dang si. Natein kan Chinram dothlennak ah midang sinah leiba neih in midang he i pehtlai in kal ai timmi phu kan si lo ti kha fiang tein rak kan theihpiak u. Mi kut in Rul tlaih zong kan i tim lo i kan kut tein kan tlaih lai i kan kut he a kan cuk i tan a hauh si ahcun kanmah kut tu kan tan lai. Mi kut in tlaih kan i tim lo. Kanmah kut tein kan tlaih lai. Kanmah kut in ral kan tuk lai. Kanmah kut in kan tei lai. Kanmah kut i kan tei tikah ahohmanh ṭih ding um lo. NUG he rian kan ṭuannak hmanh ah zoh u law a ṭhat auh satsan yi in kan kal lo. Chinland Government, Chinland Council kha NUG he a ṭhat auh satsan yi in kan kal lo. Asuya chinchin satsan yi in a kalmi kan si. Zeiruangah kan ram ah kanmah tein uknak a kalpi ding kan si caah aho nawl neihnak hmanh ah kan kal tang hmanh ah kan dir lo. Kanmah tein nawl a neimi phu kan si ti kha van chim ka duh i cun mah he pehpar in kan zoh u law CC kan dirhmun CB kan dirhmun kan zoh u law ahodah phisin chiat a pe deuhmi kan si ti kha van kan zoh piak ta u mipi nih phisin chiat a pe deuhmi phu a fiangmi cu phisin chiat na pek deuhdeuh poah ah ka palh lo tiin mipi hmai ah chim na duh si i cu na chim deuhdeuh ahcun na palhnak kha nei phisin kha si ko. Chinland Council nih phisin chiat a pekmi ma tam deuh kan unau hna nih zoh u law a fiang ko la kan nih Chinland Council minung pawl CDF Mara CDF Thantlang e Hakha e Zophei e Lautu e ti bantuk pawl CNA ti bantuk pawl nih khin tampi phisin chiat kan pe lo kan thiam lo si lo cu kan lakah khin kawl catial thiammi an tampi biachim thiammi an tampi natein a phuaih CIO in phisin chiat tam tuk anmah bantukin kan pe lo zei ruangah kan i zum te kanmah lakmah kan i zum kan rian ṭuanmi hi a dikmi dothlennak ah kan kal i ahohmanh kan va hnursuang hna lo kan ti caah kanmah le kanmah kan i zumh caah a si. Mipi nih an hnu ah cun cu phisin chiat cu a phi nan theih lengmang ko khah a phi nan theih lengmang. Tuni ah cuka ah an ti i thaizing ah a phi rak chuak ṭhan. Zei ruangah hi IT chan ah kan kal tikah kan pawngkam ummi thil dik kha hmaan kan thlak i online ah kai lengmang tikah a fiangmi cu nan hmuh lengmang a fiangmi nan hmuh lengmang. Cucaah phisin chiat tampi kan pek lomi khi CDF Mara cu biachim a thiam lo ruangah Chinland Council cu biachim a thiam lo ruangah tiin ruat hlah u. Kan dirhmun kan i zumh ruangah phisin chiat kan pek lomi tu si ti khi mipi nih kan theihpiak u. A donghnak lei kam te ah Lai holh a holhmi ka u ka nau hna Thantlang, Hakha, Lai ai ti ve mi Lai holh a holhmi ka u ka nau hna Zophei, Lautu ti bantuk pawl ka hin van chim ta ka duhmi um CDF Mara he pehtlai in atu kan dirhmun ah van zoh usih law mipi pawl nih van zoh usih law CDF Mara he kanmah Thantlang peng Hakha ti bantuk Camp Victoria caah khanṭat an si ti hi kan philh piak hlah u. CDF Mara an phoh sual i a hong lanh ahcun aho rian dah si la? Lautu le Zophei rian a si colh. An phoh ahcun Thantlang kan rian si colh. Cu ahcun camp an phan kho cang. Cuti ka ti tikah nan i phohter hna la maw ka ti duhnak si lo. CDF Mara hmanh an phoh hna la lo. Khanṭat kha a tlak awk a ṭha lo. Cu a tlak lonak dingah mipi nih a bik in Thantlang peng Hakha kan bawmh hrimhrim hna a hau. CNA Chinlung khualipi a dirkamhmi vialte nih CDF Mara kan dirkamh a hau. Kan khanṭat a si hi. Hika a pem ahcun kanmah lei ah hong lan ding si hi. A tang la lo cucun nan theih. A pem la ka ti duhnak si lo, a pem lonak dingah hinak ṭhawng chin a kalnak dingah kan dirkamh hna hau. Mah cu fiang u law CDF Mara zeitluk in dah an biapit ti kha fiang u law dirkamh rak kan zuam piak u kan mipi hna. Mah cu pakhatnak khanṭat he ai pehtlai in hi dothlennak dirhmun he ai pehtlai in CDF Mara an biapit zia. Pahnihnak. Lai holh hi an holh si lo. Mara holh te kha an holh si. Zei ruangah dah Lai holh an holh? An dirhmun an sining vialte khi thei kho hna seh ti an duh tuk ruangah an holh tein hman khawh si ko natein kan holh Hakha Thantlang nih kan hmanmi holh an hmang ve. Cucu unau kan sinak an langhternak diktak a si. Zeidang in tette va piah len hau lo unau kan sinak an langhternak diktak a si ruangah Lai holh bak in an holh ve. Kha khan a fiang ngai ko la tiin ka ruah. Cu dirhmun i a dirmi kan holh te a holh ve mi kan dirkamh hna lo ah ahodah kan dirkamh hna la? A luan ciami caan ah kan lungfim tuk cang nan timi kha zeidah rak si? Chin sinak in unau kan si kan ti i thlanglei ummi pawl kan u kan nau Kanplet ti bantuk a dangdang pawl Mindat ti bantuk dothlennak ah an kalpi mi chungah bawmhnak kan rak pek hna i atu ahcun kan ral an si tiah nan ti a dik mipi hna. Sinatein tutan ah CDF Mara hi CB chungtel an si lo, CC chungtel an si. Unau diktak kan sinak kha holh in an langhter lawng a si loin an dirhmun a fehnak hrimhrim an langhter. Cucu an duh lo ahcun MDF he dirhmun khat an si lai i kan ral an si ko la cu. An si lo ruangah cun pei hmunkhat te ah cun CC cu an dirkamh i CC policy le phung le phai ning cun an kal caah hi dirhmun an chuah cu. Cu ruangah kan holh an kan hmanpimi hi unau diktak kan sinak kha Laiholh a hmangmi unau vialte nih fiang usih. CC a dawmi vialte nih CC chungtel an sinak hi fiang usih. A bik in Thantlang peng nih Mara an biapitnak kan khanṭat an sinak hi fiang usih. Cu kan fian ahcun tampi khi chim hau loin zeitluk in dah an biapit dirkamh an hau timi nan i fiang ko la. A donghnak ah hika zawn ah van a donghnak voi hnihnak te a donghnak voi hnihnak ah van chim ka duhmi cu dirkamh hna usih. A bik in ka hawile pawl ramdang ummi a ka dawmi ka hawile pawl ka to lio te ah hin nan hmuh hi kan bia theimi nan um ahcun ka to lio te ah hin hi update tu ding van pe zok hna u hi keimah zong ka tha chia pah nanmah zong nan tha chia sual la update tu ding van pe zok zok hna u a hnu i nan pekmi hna update khi a ṭha tuk kan i lawm tuk natein a dang a kan zohtu pawl an thathawhnak si ve caah update pek nei timh ko ahcun a ra laimi caan chungah pe loin atu bak ah khan zele te ah khan van rawng colh law update kha van tuah khawh ding khan van i tim colh u. Hi kan hawi le Lai holh a hmangmi atutan a kan zohmi vialte nih a rannak in van rawng u. Cun a rawng rih lomi pawl zong a hnu ah rian tampi ruangah rianṭuan pah in a hnu ah huamsam te ka ngai la timi pawl zong nih van dirkamh hna u. CDF Mara hi kan khan ṭet an si. Thantlang peng rian a kan ṭuan piaktu an si ti fiang u. CDF Thantlang zalong tein hmun dang ka dang ah ral kan tuk khawhnak dingah khatlei kam in khan ṭet in a kan dirpiak i ral a kan tukpiaktu an si ti fiang u. Zophei zalong te kan um khawhnak dingah kan mipi an hna ngam khawhnak dingah Mara nih khan ṭet a kan dirpiak ti fiang u. Lautu hnangam tein an ṭhutdir khawhnak dingah Mara nih khan ṭet a kan dirpiak i CDF Mara nih AA a kan khampiak ti kha fiang u. Chin mipi vialte nih kan i bochan bikmi camp, kan uar bikmi, kan i chawr bikmi kan camp a himnak dingah CDF Mara nih khanṭet dirhmun in a kan dirpiak i harsatnak ei lak ti kha kan fianpiak u law dirkamh u ti kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Sisehlaw operation kong ah khan kan van chim a si si ahcun operation tilim operation 4 kha a ka hal duhmi si rua ka ti. Le tilim operation 4 a phi kan chuah kho thai lo. Hika hmun in Hi a kan zohmi vialte zaangfah nawl le ngaihthiam hal kan duh ko hna. A pakhatnak ah CDF Thantlang kan santlaih lo a si ko, rak kan ngaithiam u. Teinak tiang kan kalpi kho lo. Ngaihthiam kan in hal hna. A pahnihnak ah Pathian nih a caan a za rih lo a ti ruangah a si kho men. Mi tampi cu teinak an hmuh tikah an lu a lian i an luarpar an kai i zeidah an chuah ṭhan? Anmah le anmah an i nawnnok dih ṭhan. Zoh u law TNLA pawl kha an ṭhawng tuk i teinak an hmu an hmu an hmu an hmu an hmu i zapi he hanchiat ngi tein teinak kha an kalpi khawh lo tikah atu ahcun an i nawnnok dih ṭhan hoi. Teinak hmuh in khi luarpar kai khawh. Kawl nih phingkhawng ce an ti te phingkhawng ce khawh si cu teinak van hmuh bakin atu ah kan unau chung zongah an um ko hi nan nan hmuh ko hna hi teinak van hmuh in mi zei rel lo i phingkhawng ce timi khi um kho. Ka ruat lengmang. CDF Thantlang nih Kawlram chungah lak hmasat bikmi Thantlang a si la ti khi kan rak duh tuk i Chin mipi vialte zong nih nan chunmang rak si cio la ti ka ruat. Kan tei lo, kan tei lo tikah a pakhatnak ah CDF Thantlang le Thantlang a dawmi mipi hna kan santlaih lo zong cu a si ko la. Sinain mah lio ah khan Chinram Kawlrampi ah lak hmasat bikmi khuapi rak si selaw min kan nei hnga i CDF Thantlang zong hi min kan nei ngai hnga i kan in uah ngai hnga i ahohmanh khi zei kan rel hna la lo le kan rawknak ah ai cang kho men. Mah ti ka ti tikah kan tei lomi kha kai phisin duhnak kha si loin mu keimah ka hmuh ning kha ka chim bia kha si. Kan tei lonak cu sign kan tlaih lo ruangah si ti ngaihthiam kan hal ko hna cu a biapi tu cu teinak kan hmuh tik zongah Chinland Council nih Pathian nih lam kan hruai seh a ra laimi caan chungah zeitik kan chim khawh lomi chungah Thantlang zong lak khawh kan zuam ṭhan lai. Hakha zong kan zuam ṭhan lai. Kan lak tikah Kawlte nih phingkhawng ce an timi neih lo hau. Chinram kan tei kan ti i Chinram teinak kan hmu kan ti i kan i uah sual a si si ahcun Pathian hna kan tla la lo. Cu ruangah cun teinak kan hmuh lo mi kha kanmah CDF Thantlang santlaih lo a si ko. Sinain dothlennak phu vialte nih kan i ruah chih dingmi cu teinak kan hmuh tikah i uah lo a hau, phingkhawng ce lo a hau. Kan hmai ah a tong cangmi pawl an um i cu a tong cangmi pawl nih zeitindah an van pehzulh timi kha cu hmuh ciami si khi annih bu annih bu ti kan sawh ti hna la lo online chungah nan hmuh dih ko teinak an hmuh in zeitindah bia an chim an bia zeitindah puam an bia puam le a tak a phian chuah tikah zeitindah an an can ṭhan timi kha nan hmuh caah mah ka biacah tu cu dothlennak phu pawl tu biacah ka duhmi si kei zong kai tel ve caah dothlennak phu pakhat le pakhat bia kan i cah duhmi dirhmun tu in chim ka duh bikmi cu teinak kan hmuh tik zongah i uah lo kan hau kan i uah sual i kannih cu ral a tumi phu kan si hei ti bantuk i bia kan i chimter sual a si si ahcun a hnu ah kan bia nih khan kanmah kha a kan nenh ṭhan lai i mipi nih an kan zum ti la lo. Cu ruangah cun khi bia kha puam tuk in kan chim lo a hau. Mah tu cu dothlennak phu vialte supporter vialte nih kan thinlung tein i ruah chih peng hna sih ti sawm kan duh hna i atu hika ah kan um Moses nih a van ka halmi he pehtlai khan cun CDF Thantlang sign kan tlaih lo si ko rak ngaithiam u hi hnu ah kan i zuam ṭhan lai teinak kan hmuh khawhnak dingah atu hi kan i tim cuahmah lio kan timi kha kan kal cuahmah ko hi CDF Thantlang sersiamnak kan ti kum khat chung bak tlang kan au cu i sersiamnak kan ti cuahmah pah bu cun hmunkip ka kip ah dothlennak ah kan i tel ṭhiam i raltuknak ah kan i tel ṭhiam. Ral kan tuk pah, kan i sersiam pah, kan i sersiam khawh cun hi Thantlang hi lak kan i tim ṭhan ko. Tihin zoh sawh kan i tim lo. Hakha a dih tikah Thantlang a dih te la ti kan i timhmi si lo. Hakha dih zong dih lo zongah CDF Thantlang kan i sersiammi a caan a zat tikah cun Thantlang he kah ṭhan kan i timmi si ko. CDF Thantlang nih pakhatnak ah Thantlang tei, pahnihnak ah Thantlang tei, pathumnak ah Thantlang tei, Thantlang tei hmasat bikmi hi kan i timhmi si. Cu Thantlang kan tei dih hnu tu ahcun zeidang zeidang ka cu a kal te ding si. Cu Thantlang tei kan i hmaithlak buin kan hawikom sinah dothlennak hi hrelh lo tein tuah khawh kan i zuam ve. CC nih a kalpimi operation paohpaoh kan hawile a simi CDF phu dangdang nih Kawl ralhrang dohnak dingah SAC kan ti peng ko i ti mi Aung Hlaing a ralkap dohnak dingah kan hawile nih an kan sawmnak paoh ah kan i tel chih ṭhiamṭhiam ko. Mah te tu kha CDF Thantlang kan dirhmun tlawmpal te na van ka halmi chungin kan leh khawhmi sisehlaw thlahnak bantukin a donghnak ah van peh ta ko ning law te host rian ka neih caah atu hi rian ṭuan ding ka van neih caah khan kan chuah tak na lai i thlahnak bantukin a donghnak ah van chim ta ka duhmi cu a pakhatnak ah CDF Mara Sporting Committee pawl nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Keimah bantuk zeihmanh sinak a nei lomi hna nanmah lakah biachim dingin nan van ka sawm ve tikah kan chim khawhmi um lo. Kan chimmi nih chun tu kha Pathian nih thluachuahnak kan pek piak selaw nanmah zong nih kan palhmi um ahcun kan ruat thiam u. Nan duhning bantuk i kan chim khawh lo ahcun a ruah zia tu kan thiam u ti kha CDF Mara Sporting Committee nan sinah ngaihthiam hal pah zaangfah nawl pah in van chim ta ka duh. CDF Mara thazaang pek kan duh ko na nan tha chia hrimhrim hlah u. A dikmi dothlennak hi minung tlawmtam nih a neih lo. Dingthlu laireltu Pathian nih a kan hmuh dih ko. A dikmi dothlennak kan kalnak ah hin nanmah te lawng in nan kah cuahmah ko zongah khin Pathian nih an umpi hna le atu kan GSO te zong nih an chim ko kha Pathian thawng in kan him an timi kha mah kha si ko. A dikmi dothlennak cu Pathian nih a theihmi si. Cu si caah nan tha chia hrimhrim hlah u. Teima cuahmah ko u. Teima cuahmah ko u. Amah belte teima u ka timi kha i kap cuahmah u ti cu si lo. Khan sit kha tuah cuahmah ko u. I khan cuahmah ko u. Thu sit va tuah u ka ti bak lo. Nanmah nih ṭaih sit sin u ka ti lo. A inn te khan i inn u law i kham cuahmah ko u. Cu bu cun remdaihnak nan kalpimi kha kalpi cuahmah ko u. Tuni a si khawh lo zongah thaizing i zuam u. Zei ruangah CDF Mara nih nan i tinhmi cu Mara mipi zalennak, Chin mipi zalennak si. Cu si caah cu zalennak hmuh khawhnak dingah mipi vialte nih Chin mipi vialte nih kan duh bikmi Mara mipi vialte nih duh bikmi cu phukhat le phukhat rualrem te um a si caah Kannih CDF Mara nih Chinland Council chungtel vialte nih cun kan duh zongah remdaihnak, kan duh lo zongah remdaihnak. Cu remdaihnak kan timi cu SAC he remdaihnak si lo mu. SAC he remdaihnak si lo. Kan unau a simi CB, MDF ti bantuk pawl he remdaihnak kha kan duh zongah kalpi hau, kan duh lo zongah kalpi hau. Ei ral thai kho ding kan si lo. Miphun khat unau khat chuakṭi khat thisen Laitlai kan si caah kalpi cuahmah ko u. Pathian nih a theih ko. Nan kalpi mi nan thinlung he a theih dih ko. A phi Pathian nih a kan pek te ko la. Mi nawl a cawng ding kan si lo ti kha CDF Mara thazaang pek kan duh hna. Mara mipi vialte kan ti khawhnak cio in ai bawm dihmi kan si. Hi hika kanmah lei kam zong nih kan ti khawhnak lam cio in kan i bawmhnak ah hin khat le khat kan i dirkamhnak ah hin thachiat awk kan ṭha lo. Hmunkhat te ah ṭangrual ko rih usih. Mara caah rian nan ṭuan si lo, Chin mipi caah nan ṭuan si. Kan zate in kan ṭanrualnak ah hin Pathian nih thlaw a kan chuah te ko la ti kha van chim ka duh i kanmah Laiholh a holh Laiholh a hmangmi kan ka u ka nau pawl hika hmun in van nawl ṭhan kan duh ko hna. Ka chim ciami te kha a nitchauh bantuk tein biafunnak lei kam ah van kal ka duhmi cu CDF Mara nih an tuahmi atu lio an kalpimi hi kan khan sip bak an si, kan khan ṭat an si. Cu si caah kan dirkamh hna a hau. Kan holh an hmanmi hi unau kan sinak an langhternak a si. Cu ruangah kanmah kha thei ve hna seh ti an duh i kan holh. tein an holh i kanmah bantuk santlai lo hna an kan sawmmi hi kan sining thei ve hna seh ti an duh ruangah an tuahmi si caah dirkamh hrimhrim an hau. Chinland Council ah fek tein a dirmi an si. Dirkamh an hau. A dang he an i lo lo. Hlan lio ah kan kalpimi i kan va bawmhmi hna bantuk an si hrimhrim la lo. CDF Mara nih an kan deuh hrimhrim la lo ti kha hika hmun in van chim ka duh i kan ti khawh tawk dirkamh i zuam hna si. A si khawh ahcun atu ka bia ṭhing te ah update tuah ding zong kha van i zuam ṭualmal ko u. A hnu kan bia ngaimi zong nih hi CDF Mara hi kan si khawh chung in dirkamh i zuam ko hna si ti kha van in sawm hna kan duh ko hna. A donghnak bik ah nan zate hika hmun in nan kut kan tlaih hna. Kai lawm tuk. A ruang tampi ruangah chikkhat kan chuahtak hna la. Hmailei ah Pathian nih caan a kan serpiak si ahcun kan i tong ṭhan te hna la. Bye bye.